¿Tu vida te hace ruido? Es posible que estés siendo un poco incoherente entre lo que deseas y lo que efectivamente haces. Hoy te traigo 5 consejos que te van a ayudar en este alineamiento. Espero que te sirvan estas ideas para alinearte entre lo que pensás, decís, sentís y hacés para ser más coherentes cada día y lograr mayor libertad interior.